Borlangso Basa Teron arong along ningkan isek pen rat pen kachingvai pon ajaimek kedeng pon. Sonsi lakha number 25 Nilip constituency keparlo Borlangso Basa Teron arong along rong isi pen aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta rong arat pen Matijong niphai 29, 2025 arni ajo apor pen chingvai chingsai pon. Piningkan angbong chojor cholang rong isi pen mesen pen keklem pon. Nangji ador adam chirung cherek, biya mate adam asar pangri pangdon ahut, kesung keboi ahut, kacherap cheto pon nangji haihui chethan chimum ponlo. Lapen ningkan isek angbong khajana hari hodoi amei deng ponlo. Rong asar pingkhat pon pen adontin sangphal ebor borchi pon pen sar aphan man peng chipi ponlo. Lapen labangso amei along chit ketok kelang chepahemphu pon cherap cheto ponlo. Lamjai sarpo On Teron lapen rong along cho-e chosom pen kacharli kepaphrang pon nangji, kacherap kacheto pathe pon nangji pu kabor-i asai sar Penson Teron alanglitum pen mesen me-et pen sai pachun pon pen niphai 30, 2025 arni rat pen chirung cherek asai deng pon pen edon pen tangka 50 chirung ponsi ning arong pen an esan chulin ponlo. Labangso asai moning asengkan ningkan 2027 anke keklem pon nangji asai amo an chethan pon pen mesen me-et pen sai pachun ponlo. Tangte alanglitum pen lamthe le arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. To pini kaike sono tha break jek abirta pini labangso December bidai along dak Basa Teron arong along asap o alangtum pen sitame ningkanvang ason tha asap nangtum along tame mesen me-et abirta nangpaklang hai si neli nangtum along nangkahumrilo. Lapen pini neli along labangso cameraman nangcherapdun alangli Parno Teron, pini ladak Basa Teron arong Borlangso laso picnic update along alangtum pen kadokave rong isi angbong mesen me-et pen labangso picnic kecho pon aputhak rong asar atum pen lapen mukhiar muchot atum pen sitame ethe theni kachingki ponji aphansi neli sitame bar ponlo. Pini labangso update abangke Borlangso, Phonglangso update lo, ladak abangke picnic kecho update binong lo, lasi nangtum labangso pini kecho bang ko-an armu chetong pon ma lapen pi ko koson pensi ladak lapu-an aning karong pon chipi pon ma labangso aputhak le alangtum pen name ethe theni chingki than pon lonang. Neli along alanglitum name kadokave tame labangso channel nangkelang pen kerap nangchetudun aphansi chunri ilo. To alanglitum pen tame puthot labangso lapu-an amuluk along chepangrum pen alir acham kepon aputhak alangtum pen ethe theni arju pon sinang, tangte athai pini labangso amuluk chepangrum lo ko ethe theni bang nangli klardak pen than ponji ma lapen moning asengkan kevang lo ko kopi kosonsi klem ponji ma labangso alam than ponji. Aphrangsi pini ladak Borlangso Basa Teron arong along nelitum bikari bidai mate pini rong isi pen arong aji labangso along nangkachetongdun media korte aphan sitame aphrangsi akardom pipajirlo. Lasi lahenlo pini abangke nelitum isi ning cheparong arni ningkan isek pen nikar atum rong asar along mane mesen me-et pen dodun longlo pu rong asar aphan kachepaklang mate ining cheparong arni pusi nelitum hok pon. Labangso along nelitum sitame pining atram kethik do ningkan kethom lote isi amei pi mate isi thedung lason ke aron atang kachethik pon do, lasi pining ningkan kethom kechoklo. Si labangso ningkan kethom kechok along nelitum sitame pining mo pen sitame rong asar thanlo. Ladak inut pen 50 si chirung ponlo. Labangso 50 kachirung pensi pini rat det aphan isi asap sitame isi kecho kejunji aphan nelitum thik ponlo. Lason thakthaksi pining kevangji aphan sitame rong along mesen me-etji aphan nelitum la rong asar pen pinkhat mate ladak mukhiar atum pen pinkhatsi pining la rong rup keklarji aphan lapen mesen asai chotiki pon thekji aphan lahai hui sitame nelitum mang pon. Ante nangtum labangso picnic kecho ba nangtum rong isi pen labangso mesen me-et pen keklem pon aputhak nangtum mame rong isi pen mane business atum nangkerap pon do ma ba bahara kethek ding atum mane lapuson chu inut nangkerap pon lapuson do ma? O, labangke ahokpet abangke nelitum kaprek anatthu abangke nelitum hang ponpe mate kerap abang theklongle. Sitame rong isi abangke bepar behar keklem atum lapen asap kachingthur, avarsai me muchot atum abang ko mane 500, mane 200, mane 300, ma mane ke 1000 lason kipi atum abang do, nelitum aphan nangrap do. Choro parlo, pen than baklar kono ko. Pini labangso picnic kecho Ponglangso, Borlangso, Basa Teron arong along, pini picnic kecho pon aputhak nangtum along mesen me-et pen birta kevan ason akasi nangtum mesen me-et pen nangkelang nungpo pusi nangtum chinilo. Alangli rong asar atum pen pini labangso Basa Teron arong along picnic kecho pon aputhak ithi tini alangtum pen chingki chingki aphan bar ponlo, lasi alangtum pen kiko son ma birta alangtum pen puthot arju pon so na. Tangte nangtum pini labangso Borlangso Basa Teron arong along picnic kecho pon aputhak nangtum ithi si baklar ta bar pathan. Mane ningkan kangthim, ningkan kangthim, anapong, nelitum dak ning arong bohong pen keklem kedam, keklem long kedam long, laso apotsi ning arong la ningkan pen non ningkan kimi kevang supo, laso dak ningkan ban abang ke kepadamlo. Labangso arong bohong pen nelitum kedo long kethak long, apotsi ning arong chiki nang pini arni abang ke la asap sele sitame de rat pen sitame irum si, labangso keklem aphan. Tangte nangtum labangso kachirung ponlo ko idon ko-an, idon ko-an mesi chirung pon ma lapen nangtum arong labangso don ko-an do ma labangso alam than pon paklar. Ke ong nelitum la inut bang si chirung ponlo, inut pen throkkep. Kami lana sitame do-an an sitame itum la inut pen throkkep ke, ati butum ke la-an si o de yi si, sitame aphan ke dolo, halaso aphan ateng pensi. Kami tin, aphan ta aphan pisi, ipu si aphan thiklo. Thek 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 ke la hem makisar tum, makisar tum, da tum dolo, halatum si ri pon pon pon. Tangte nangtum kecheng ahut pen ningkanvang ta bede bekari bedai mate nangtum labangso khajana hodai pu nangtum en ponlo. Lapen ajo nangtum labangso December anove abang chingvai ponpo labangso pen puthot arni te nangtum labangso regrat pen chipangrum pensi picnic kechopo. Tangte nangtum labangso December bedai along chingvai pon ningkan kangthim nangtum rong kesolai ponji aphan mesen me-et pensi nangtum chingvai chethan ponlo. Labangso nangtum non kevangji pen kopuson an, pining 2016 pen moning 17 angbong an kopi kopuson pensi nangtum labangso rong kesolai pon ma, churi chuar lang ba ori ahum kopi kopuson nangtum pati uthi thini ba nangthan ponji ma. Labangso abang ke la nelitum ningkan isi pen kechingvai, laso non ason pulote churi ason nelitum chingvailo. Lasi labangso non kevangji aphan kechingvai pon ke lahelo. Ningkan kethom atram pini nelitum kethik pon do. Halaso atram dujeti pen laso atram asai kechingki kechingvai pon kethik pon dujeti an ke joji aphan ningkan kethom angbong thik un nangji lason si atram kethik dolo. La thik de laso chingvai det pen anke non nelitum kecheng pon thik abang lahelo. Pini kedamtang ningkan kethom aphong kechingvai itum kove si-i, labangso achili si-i chirim ra bira, pining la ningkan kethom choklo ke labangso kove i lonang pu pini kepatang pen kechingvai tang do. Pining abang ke laso kove ke-i aphan, ketheklongji aphan non apor nanglelo pute i nangpo. Lasi lason thari kheti ason son sitame ningkan kaprek ke ningkan nanglelo pute kheti klemji, pining thot sitame kheti keklemji aphan pini kethik pon do. Pen lahai hui hajira majira lapen kepen ne keklem kedam nangji lapen jong chireng angbong deng aphan ba kachirap kachitum nangji aphan ante nelitum ta kechingvai ta kethik tang. Halaso ateng pensi klem pu si rat pen. Ante nangtum pini labangso bang ko-an ba amuluk do ponlo, nangli rong lo, nangli si rong asar lo, bang ko-an ba pini amu chetong pon labangso than pon thei ma. Kamet ke kebi akrim angphar pu dan chuter on dalo sitame ini. Nelitum hala dang maximum pen register aron ateng pen bang ke 300 ra bang thom ni an amu dang re chetong. Ante la an amu bang ke do-et lo ma mante la non pini kechetong an aphai lo? Cuma na bang ke avedet tahai athe borbha kedam do, school kedun cuma atum do, sitame aphai ke la-an ateng ke sini atum do pon do, si la-an si pitlang.